17209 di Trenitalia, proveniente da Verona Porta Nuova e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 15:10, è in arrivo al binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Arrivederci.